Davies nôl at y golwr sy'n clirio. Ceisio canfod Caerdydd, mae yn canfod Caerdydd. Pas dda gan Ratcliffe, Caerdydd yn troi ddi, Caerdydd! Oddi ar y postyn! Ac mae'n gefn y gôl. Wel, y bêl uniongyrchol yn canfod Caerdydd yn troi ddyn ac ergyd i gornel isa'r rhwyd. McCarthy ar y llinell hanner, McCarthy. Pas hyfryd at Lewis Rees. Lewis Rees cyfle i groesi fan hyn i'r Met. Mae i ganol y cwrt Cosby ac, wel, fe ddath i oddi ar Emlyn Lewis, dwi'n meddwl, ond yn saff i ddwylo. Ratcliffe yn y gôl. Price ar gic at ochr y cwrt Cosby. Sy'n gyfle fan hyn i Elliot Evans ar ei drodd dde, ac am gôl i Elliot Evans. Allan o ddim byd reit ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Gôl o'r safon ucha. Ergyd trod dde, Elliot Evans yn mynd yn syth i'r gornel ucha, dim cyfle i Ratcliffe yn y gôl. Dim trosedd ar yr ochr draw, felly Emlyn Lewis sy'n ôl. Emlyn Lewis, wel, yn mynd at y gôl ac yn, mynd rhaid i Ratcliffe ddyrnu honna dros ben gôl yn y diwedd. Emlyn Lewis, dwi'n mynd siŵr os taw croesiad neu mynd am gôl. Davies sy'n edrych i daro'r bêl yn hir, yn cael ei ffenio'n glir gan McCarthy yn canfod Elliot Evans, sodliad hyfryd lawr at Harry Owen. Harry Owen ar bas hyfryd, mae Lewis Rees ddim yn cam sefyll. Lewis Rees, mae dros ben y golwr. Lewis Rees am gôl i'r Met, reit ar ddechrau'r ail hanner, ac am bas yn rhwygor am ddiffyn gan Harry Owen. A rhaid dweud Lewis Rees yn gorffen yn wych yn mynd rownd Ratcliffe, yn codi'r bêl dros yr amddiffynwr. Cummings ar peniad mlaen at Mertens yn cael ei giro gan Emlyn Lewis, y bêl mlaen. Wel, bron yn cyrraedd Lewis Rees, mae yn cyrraedd Lewis Rees ar ochr y cwrt Cosby. Elliot Evans yn cynnig ei hun. Harry Owen ar ochr y cwrt Cosby yn ceisio mynd heibio Cummings. Y croesiad, dos bosib bod hi'n gôl, dos na ddim cam sefyll. A Tom Vincent sydd yno ar broses hawdd o rhwydo. Ble oedd yr amddiffyn i Pontypridd ac unwaith eto y Met yn sgorio. 40 minutes best side in the field. See the goal in the 44th minute. After that, caved in. Elliot, thanks for your time. Tough game, tough conditions, but what a goal from yourself. Talk us through it. Just kind of fell to me really. Fell really nicely and just struck it really. I think it was the only place I could have put it. Obviously George a good keeper, so yeah, obviously just struck it well and it's gone in. Ryan, am hwn i'r ffordd orau i ymateb ar ôl canlyniad a pherfformiad siomedig y sadwrn diwetha? Yn sicr, wedys i wrth ar ôl y gêm o di sadwrn diwetha. Mae'n byth di bont yn ôl yn y cyngor yma. Ys dim y sgwad gyda Ryan i gallu perfformio fel pob un wythnos gyda anafiadau, pethau fel yna. Chi'n edrych ar sgwad ni heddi. A ddoi full-back ydyn ni tawn yn 45 mlwydd oed, so mae hwnna'n wych i dod yn nhw mewn. Mae'n rhaid i fi talu teinged i'r boes hun yn y carfan. Ond nhw wir yn arweinwyr heddi yn tynnu'r grŵp ymlaen, so we're more chuffed. When we conceded, we've dropped our levels and unfortunately we're just in that rut at the moment where it's not good enough.